хайырлы көн. Бүгін бізде қонақта профессор, ғалим Ғиниятулла Сафилла Кунафин. Хаумағыз. Ғиниятулла Кунафин, ғалим, әдәбият белгесе, югары мәктәп укытучысы, СССР Язучылар союзы ағзаһы, Башҡортостан Республикаһы Фәндәр академияһының мөхбир ағзаһы, филология фәндәре докторы, профессор, 450 ғилми эше авторы. Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған фән эшмәкәре һәм атҡаҙанған халыҡ мәғарифы хеҙмәткәре, Рәсәй Федерацияһының почетлы юғары һөнәри белем биреү хеҙмәткәре, Салауат Юлаев ордены кавалеры. Саҡырыуыбыҙҙы ҡабул итеп килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Әйҙәгеҙ әле үҙегеҙ менән таныштырып үтегеҙ ҡыҫҡаса. Таныштырыуға китһә, Ғафури районы егетемен. Сәйет Баба ауылынан тыуып үҫкәнмен. Китапханаға мөнәсәбәттәрегеҙ нисек? Яңы форматтағы китапханаларҙы нисек күҙ алдына килтерәһегеҙ? Так, китапханаға мөнәсәбәт дигәндәй. Китапханаға мөнәсәбәт минең һәр ваҡыт 100% менән шаштырта түгел, бары ыңғай мөнәсәбәттә булдым. Сөнки китап ул милләттең йөҙө. Китапханала мәҙәниәттә милләттең бер көҙгөһө, уның асылын билдәләүсе илаһи бер сығанақ ул. Тик уның ҡәҙерен бенә белергә кәрәк, уның мөмкинлектәрен файдалана белергә кәрәк. Әлбиттә, бүгенге виртуаль донъяла быны аңлап та етмәйбеҙ шикелле. Бигерәк тә мин ташларға йыйынмайым йәш быуынға. Өлкән быуындар уны аңлай. Сөнки шуның ҡаҙанында ҡайнап, шуның һауаһын, китап һауаларын. Мин үҙем китап ҡына түгел, архивтарҙа әллә күпме саңдар эсеп ултырған кеше китаптың нисек барлыҡҡа килгәнен, архив материалдарын эҙләнә, соҡсона мин бик яҡшы аңлайым. Ул аҡыл емеше, күңел емеше, ул физик эшмәкәрлек емеше, йоҡоһоҙ төндәр емеше ул, һаулығың иҫәбенә. Иң мөһиме уны тыуҙырыусы кешеләр китапты. Халҡы тураһында, иле тураһында янып йөрөгән. Дөрөҫөн әйткәндә, біз яңғырау күҙҙәр түгел, авангардта юл ярып барыусылар кешеләр бит тыуҙыра китапты. Бына шуға күрә китапхана ул милләттең, халыҡтың йөҙөн күрһәтеүсе ҙур сығанаҡ. Ни тиклем китапхана геүләп тора, эшләй, шул тиклем был милләттең, был илдең рухи кимәле, интеллектуаль мәдәни кимәле шул тиклем юғары дип иҫәпләймен. Шунһыҙ булмай ул. Инде бүгенге заманда, технология замандарында уның мөмкинлектәрен файдаланыу өсөн әйтеп торһа түгел. Уны ҡайҙа ғына сайт ҡылып ҡуяһыңмы, китаптарҙы шулай ҡуяһыңмы, китапхана булған ресурстарҙы бөгөнгө техника заманында нисек файдалана, компьютер заманында һәм башҡа техника ярҙамында һин кеҫә телефон асып ҡараң, шунан ғына уҡый алаһыңмы? Әммә ошонда бер нәмә бар. Быға минең иманым камил. Ташҡа баҫылған ул мөмкин тиктем нисек эшләйҙәр, нисек һаҡлайҙар, шулай һаҡлана. Бына беҙҙең республика китапханабыҙҙа, үҙебеҙҙең милли китапханабыҙҙа 1500-дә алдаша алмайым 57-нсе йылға хатта яҙылған китап һаҡлана, баҫылған китап һаҡлана. Был бит алтын. Алтын. Хазина. Хазинаның да ниндәйе. Шунан күпме башҡа сығанаҡтарыбыҙ, ҡул яҙмаларыбыҙ һаҡлана. Шул уҡ һирәк, мин үҙем архив менән булашҡан кеше буласаҡ, Аҡмулаларыбыҙ, Өмөтбаевтарыбыҙҙың ҡул яҙмалары, уға тиклемге шәхестәребеҙҙең ижад емештәре, бая мин әйткән күңелдәрен биреп, күҙ нурҙарын түгеп, булһын, ҡалдырайым тип тырышып, яҙған әйберҙәр һаҡлана. Был бит баһалы бөткөһөҙ байлыҡ. Бик дөрөҫ һүҙҙәр, мин һеҙҙең менән килешәм. Ә мына һеҙҙең үҙегеҙҙең ҡат-ҡат яратып уҡыған китаптарығыҙ ниндәй?
Ой, әйтә башласак улар күп. Бер әйтәйек, мәсәлән, мин үзем революцияга кемге халкымның, башкорт халкының мирасы, рухи мирасы менән бөтен гомеремдә хәзер инде нисә ел арнап, шуга арнаган 73 елдан аспирантурадан башлап, бана 50 ел булса мадакламай. 60-лаган китап сагарганмын. Шуның күп өлеше хәзер рус телендә сыккан. Китаптарда шуга күрә мин дә әйтәм дә, һәр нәмәне бер генә күрүдә уның бәтендә кыйммәтен аңлап булмай. Кайһы бердә кире әйләнеп кайтаһың, киренән карайһың, тегендә кыйышрак, насаррак күренгән нәмә вакыт үтә килеп бакһаң, һин дөрес аңламаганһың. Был бит шулайрак. Бер үк әйбергә 3-4 тапкыр кайтырга туры килгән вакыттар була. Әйтәйек, мин Чеховтың әсәрләрендә 2 тапкыр ентыктарым, бит ул хәтерем яңлышмаһа, әллә 8, әллә 11 том. Шуннан һуң инде Толстойга уку авыррак, ләкин барыбер. Чөнки һөйләм төзелешләрендә карау, логика, ничек кара кеше, иҗат кешеһе. Бына унда караган, әле булар классиктар турында Пушкин, чөнки Пушкинда әгәр мин әдәби бәйләнешләр турында һөйләйм икән, язам икән революция теге сыганакты белмәй торып, коры бушка һин һаваны тетретмә. Тегедән алып, бардан алып тәүдә күр, ескәп кара, тотып кара, үзләштер. Шудан һуңгыра, бана шул бәйләнешләр турында һин һөйлә. Шудан күрмәенсә, шуга күрә миңа ана шу классикларның революция иҗат иткән әдәби бәйләнешләргә бәйле күп кенә әйберләрне укырга туры килә. Көн башында укырга туры килгән вакыттар, Гётелар һәм башкаларды. Булар классиктар, ситте. Үзебезнеке. Әлбәттә, минең өчен Салават Юлаев та, Акмуллала, үзем сукып утырган Акмуллабызды, Өметбаевыбызды хатта бuna. Булар бит шәхестәр, булар бит безнең әлеге көзгеләребез, безнең милли йөзебез. Бuna Өметбаев үзем йып сыгарган ничә архивларда утырып, ниһаят ошы тиктем. Коймак калынлык кыдаят кәре хәзер ушулай әйләнеп бетте ул. Эшләй торгас, бuna Акмулла, бuna Әхәт Вилданов агайыгыздан төзеп сыгарган әйбәре. Шуннан бит әдәбият турында һүз алып барганда ул үткән, бүгенге һәм киләчәк турында уйларга кирәк. Шуны юк. Үткән дигән сокып ултырып, мин бүгенгене онытам, мин әдәби бәйләнешләрне онытам. Үземнең хезмәтләремнең объектив дөреслеккә тап килмәвен билдәләй алмаячакмын. Шуга күрә теге вакыттагы традициялар хәзер ничек дәвам иттерелә? Нисегрәк үткән? Шуга әдәби процессты тик бармай булмай. Менә һуңгы елларда гына, бер шарауыктарда гына укыган күпме? Гамәл дәфтәре, Салават әбүзләрнең йыйынтыгын укый халап. Я булмаһа, Ханнанованың Зөлфияның, мин башкорт дигән йыйынтыгын, Тамара Искәндәрияның йыйынтыгын, Тамара Ганиева апайыгыз әлегенә яңгырак кына беренче томын карап сыктым әле. Электән хәзер ул системалаштырып карап сыгылды. Мәсәлән генә дип әйтәм, минең өстәл китабым Агыйдел. Өстәл китабым Ватандаш. Мин уларда бигрәк тә Ватандашта язышамнык. Һәм улардагы батылган әсәрләрне, мәкаләләрне укымай калдырганым юк. Бөтәбезнең дә 24 сәгать бу тәүлегенә. Мин үземдә интеллигенция вәкиле. Милләттең авангардында барырга тырышкан кеше дип исәпләргә тырышам икән. Үземнең халкымның рухиятының көзгеһе булган әдәби процессты, әдәбиятты, китапты карап барбайым. Был бит барыбер, әгәр шулай эшләмәйем икән, был бит хәйләләшү, мунафиклык. Һүзеңдән эшең айырылмаһын ул, һүзеңдән эшең айырылмаһын. Буна ошында гына әйберләрне алып карахакта. Бүгенге әдәбиятыбыз кем ничек әйтәләр? Әгәр дә инглиз теленә тәрҗемә итсәң, уяты юк. Немец теленә тәрҗемә итсәң, уяты юк.
француз теленә тәрҗемә иткән ояты юк. Дөньяви кемәлдә үзенең йөзен күрһәтерлек, үзенең бәтен күрһәтеп торырлык әдәбият ул. Ошыны халыкка yetkерүсе. Ошыны туплап, лакмус кагазында һәммәк күрһәтеп торыса. Барометр һәммәк күрһәтеп торыса. Әгәр әйтергә ярар, генератор ролен үтәүсе ул китапхана. Мустая гайбат капалы искә төшеп китте. Әлегенә. Капылган экстерна дип әйтәйек. Без булганбыз, барбыз, буласакбыз. Тарих арбаһында үзебезнең йырда йырлап барасакбыз дигән агайбыз бит. Тарих арбаһында үзебезнең йырда йырлап барыр өчен йырыбызны хакларга кирәк. Unutmakka gerek. Yırdarımız. Oşularda ol. Ruhiyetimiz. Oşularda. Tamırlarımızda ol yırdarımız. Buna oşunda ol yırdarımız. Yaratıp okuğa el-hungu vakitte yağına sıkkan kitap Bedir Kunafi'nin koyar battı. Şakmak koyar. İfkitkis yükmetkili yentik. Analitik anlatalab ete. Уйлануды фәлсәфә үҙелә талап итә. Хис дойғыңдың дөньяңдың бай булыуында талап итә. Капыл гына, былай гына, шәләй-вәләй көлөп кенә уҡып, теге көлкө өсөн генә түгел. Бына әҙәбиәтебеҙҙең кимәлдәре кемдәр билдәләй. Бына ул юғарылыҡ. Мин Кунафин булған өсөн әйтмәйем бына. Ысын мәғәнәһендә прозаик, философ, акыл ияһе булған өсөн әйтәм. Ошондай кешеләр тыуҙырала инде ул әҙәбиәтебеҙҙе. Бына ошола була инде ул халыҡтың йөҙө күрһәткесе. Ғиниәтулла Сафиулла саҡырыуыбыҙҙы ҡабул итеп килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт, тулы яуаптарығыҙ өсөн ҙур рәхмәттәребеҙҙе еткерәбеҙ. Киләһе осрашҡандарға тиклем. Рәхмәт үҙегеҙгә саҡырған өсөн. Һөйләшә һүҙҙәр күп инде ул. Шулай инде. Сөнки нисек кенә булмаһаң, янмаһаҡ, йоҡлап ҡына ятһаҡ, хәрәкәт итмәһәк. Хәрәкәттә бәрәкәт. Мин бында теге урам буйлап ҡына йөрөп әйтмәйем. Аҡыл хәрәкәте, күңел хәрәкәте, йөрәк тибеше булмаһа, мөнәсәбәт булмаһа, һәр нәмәгә булмаһа, һөҙөмтә теге йырлап барасағыбыҙ бик тә сикләнеп ҡуйыу бар. Сикләнеп ҡуйыу бар. Рәхмәт ҙур һеҙгә. Яуаптарығыҙ өсөн. Ярай. Ҡандарға тиклем.